felly gwnaeth Dyw loenod, planedau a llewod, giraffs a gorillas, pysgod air, eliffantod, kangarws a darbach, parot a chi, ac yn olaf, yn orau, gwnaeth ti a gwnaeth fi, i ofalu am ei fyd ac am ein gilydd, i'w garu a'i barchu a chanu ei glodydd. Ac wedi gorffen, gwenodd Dyw a dweud, mae hyn yn dda a dwi'n falch i mi wneud. Mae hyn yn dda a dwi'n falch i mi wneud. Ond aeth rhywbeth o'i le. Ni oedd yn gwybod orau. Cain clustiau i Dyw a malu ei fyd yn ddarnau. Felly dywawdio wnes i am galw'n enwau wnes di. A mae'n bod yn wahanol. Lladd ein gilydd nawn ni. Taro a chlwyfo, bwlio a malu, ac anghofio'r Dyw oedd yn mynnu ein caru. Ac aeth Dyw mor drist nes iddo ddweud, mae hyn yn ddrwg, dwi'n difaru i mi wneud. Mae hyn yn ddrwg, dwi'n difaru i mi wneud. Ond roedd cariad Dyw yn fwy nag anrhefn y byd. Dyma ddywedodd yr un sy'n ein caru o hyd. Anfona fy mab i ddangos i'r gweithaf sut i garu ei gilydd a byw fel dymunaf. A rhoi iddyn nhw'r pŵer y nerth a'r sicrwydd i ymladd y drwg a dechrau o'r newydd, a byw yn y byd fel y cynlluniau si, a throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. A throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. Felly, gofynnwyd i Mair, oedd o gwmpas ei phethau, i fod yn rhan o'r Nadolig cyntaf a'r gwyliau, gan angel o'r enw Gabriel, swynol ei gân, a ddaeth i'n diwrnod a'i dychryn yn lân. Dim isio i ti ofni, aeth yr angel ymlaen, rwy'n dod â newyddion da, yn syml a phlaen. Byddi'n esgor ar fab Dyw, mae o'i gyd yn y plan. A throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. A throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. Aeth Mair a Joseph, ei gŵr, ar daith i Bethlehem i'w cyfri ar ôl siwrne faith. Ond doedd dim ystafell ar ôl yn y dre, a dim ond mewn stabl y cawson nhw le. Ac yno'n y gwair y ganwyd mab Dyw, a Mair yn diolch ei fod o yn fyw, i dyfu a gwneud beth gynlluniodd ei dad, a throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras, a throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. Roedd bugeiliaid yn gwylio ei praidd ar y rhos, pan ddaeth yngylion fel tân gwyllt drwy'r nos, ac ysgwyd bob bugail a phob un o'i defaid, a'i cadw'n effro wnaeth geiriau'r ceriwbiaid. Rhedwch i Bethlehem, ewch, meddai'r angylion disglair. Gwelwch faban mewn preseb, tydyn ni ddim yn cellwair. Mae'n rhyfeddol, mae'n special. Dim ond hwn sy'n gallu troi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. Troi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. Dyna pam y daeth Nadolig. Croesawon y dydd, y canu, y twrgu, y ddrama a'r ffydd. Wrth wisgo angylion a chael ambell degan, nid oherwydd y baban bach diddan, ond y dyn a dyfodd a rhoi yn i'r ateb, sy'n newid bywydau a lladd hen gysineb. I fyw a charu, dyna gynllun Dyw i ni, a throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras. A throi'r hyn sy'n gas yn arwydd o ras.